coba tun-pantunan. Jadi masih menang, berarti ini saya punya buku-buku itu. Oh, iya. Iya. Sapa kadhâng? Sèngko' kadhâng. Sèngko' kadhâng, ya? Iya. Jadi, mon sè pènter pantun ollè dâri Sadam Lovers itu. Tè Kamir bi' Cak Faruk, Tè Kamir bi' Cak Faruk serongga. Serongga nèng bâbâ, serongga. Pola adu dâggi' ya. Adu dâggi' pola. Tè Muksin nongghâ kèya, Tè Nari. Wah, èkatèla' kabbhi, Pak, kapan bâdâ. Ma' bânnya' ghuntenna. Ghunten. Kok pas andi' apa dina? Iyâ, Pak, la tang ghunten-ghuntenna kakè. Sèr-kèsèran obi manis, jeng-lajângan dâunna nangka. Kèr-pèkkèran sambi nangès, jeng-bâjângan sanggutika. Iyâ, iyâ. Tao sè dimma? Ngafallaghi, kan? Iyâ. Iyâ, sè èadâ' kakè tao, ya, sè nomor 2 ta' kèra tao, malarat, ya. Coma rèng Kroto sè tao. Dâ' remma. Aèng lembung malang arè, nyampat potèr dâ' tèmorra. Orèng lebur nèng saarè, Habsyi mon kadhung nèser saomorra. Mon bâ'na lebur ka orèng saarè èlang, mon engko' saomorra. Rèng dinna' rè nyatana ta' tao parasaan, ghi. Arapa? Èbâdâ'aghi hataman, hataman rèng 3 arè 3 malem ta' tèdung, tepuk tangan ka kakè kèya. Adâ' sè kangko sakalè, Wa' Jumariati la tepuk tangan ka Habsyi. Adâ'. Iyâ, ka bâ'na tobuk jhâ' la katemmowan bân arè. Jo', mon orèng nè'-kènè' ros-koros nga' rè ta' patè tobuk rèng dinna'. Mon nga' kakè rè okoran rèng Madhurâ tèngghi ghâllu. Engko' koros, rèya engko' akalambhiyân nga' rèya. Iyâ, rè, pasang rèya ta' buwâ, rè, apa ghi bâdâ rem, rè? Ta' buwâ. Cè' pasang, lè, ta' itu. Iyâ, nèng kakè lempo ghâllu. Engko' ghi' buru kan la tao, karè bâ'na satèya bâ' taowa. Coba. Kaju loros, kaju turin, pe'-ampe'en ondhuk kalorong. Mon pantun rèya, mon è adâ' A, è budi A. Iyâ. Mon è adâ' U, è budi U. Iyâ. Coba. Boleh. Iyâ, boleh, ghi' ngarang. Kaju loros, kaju turin, pe'-ampe'en ondhuk kalorong. Apa? Èkakoros, èkaghering. Arapa? Èkamèmpè tèdung apolong. Yâ, la bânnya' kèya tepuk tangan. Bânnya' kèya kala kakè. Lagi, è dinna' rè nyatana èhipnotis bi' kakè. Arapa? Jhâ' tang po-sapopo sè lebur ka engko' ro, dâpa' dânna' adâ' sè lebur. Adâ' rè mabârâ kabbhi, Wa', jhâ' sajân ghuru ngarèng ta' lebur sakalè ka engko'. Lanjut, yâ. Iyâ. Lanjut. Lanjut, tao engko' pènter. Adhu alè' kalambhi soklat, èsèkot korang lengngenna. Jhânjhina ta' andâ' rosak. Dâ' remma. Karè lebur padâ sennengnga. Sè dimma? Arapa kakè atanya sèngko' sè dimma? Iyâ. Kakè nyarè ghâllu rèng Proto. Mara nyarèyaghi pola bâdâ sè bujang ro' kènto. Bâdâ bujang dinna'. Bâdâ. Bâdâ ana'. Sè dimma sè bujang? Bâdâ ana' Juhanana, Bella. Sapa? Seddheng kok kakè cocok. Sè dimma? Bâdâ raddhin Bella, let nyanyèyaghi Bella bâdâ dimma? Ah, iyâ, Ji. Rèya nyama Bella. Bella cocok kok kakè. Ya kodhungan jun berujun kata. Bella. Maghellâ' kakè. Masa engko' èberri' ghi' na'-kana'? Cocok kan kakè tèngghi ghâllu, berri' sakènè' ghâllu. Ya, ta' arapa, Bella la, Bella. Iya, Bella, mayu. Siapa dia duduk di sana? Apa? Memakai baju pink warnanya. Kalau boleh Habsyi bertanya, apa Bella ada yang punya? Kèng sè jelas tadâ' jhâ' ghi' kana' ghâllu. Jhâ' cem-macem kakè rèng Proto ka bârâ' sampè' ka tèmor, ta' osa towa. Nè'-kènè' la èpabhâkal, è. La, engko' ta' Oh, iyâ, mangkana Bella obu kaadâ', tapè obu kaadâ'. Bâgi tang ana' bhâi. Kèng engko' ta' setuju mon kakè bi' Bella. Iyâ, tang ana' la jâ-rajâ, iyâ, bânnya', wa' bâdâ arè, jâ'. Cek mon Bella. Iyâ. Bella, sènga' jhâ' dhing-kèdhingngaghi. Arapa? Arè kèng nabur panyakèt neng è Baroto. Ko' ta' setuju mon rèng Baroto. Bâles mon ta' tarèma. Bella, jhâ' ghâmpang parcajâ. Bella, sem-nèsem, wa'. Lakaran Habsyi sè bâdâ obâna nèka ghâmpang aghudhâ. Ma' dâpa' ka bân-obân. Samangkèn pon bânnya' buktè. Apa buktèna? Bân-parabân Sampang èpasakè' atè. Jhâ' bur-nabur. Jhâ', dan. Wa', roh. Jhâ', dan. Ah. Dâ' iyâ, kè' padâ ngejjhâ' amoso bi' engko'. Dâ' iyâ. Aduh. Bulâ ta' andi' lako. Tao kabbhi rèng dinna' kakè ta' tao mana. Yâ, lako. Mangkana engko' kan orèng jujur. Iyâ. Lakona bulâ tèdung malolo. Ta' kèra andâ' rèng dinna' mon lako tèdung. Sanajjân bulâ ta' andi' lako. Mbak sè akodhung biru ngala'a manto. Andi' bhâkal la ana'na rowa bâdâ sè lakè' ghi' ta' andi' bhâkal andâ' kakè. Jhâ' rèng engko' ta' tao sè dimma ibu'na Bella, dhâddhi engko' bingong ghi' buru sè nyarèya. Sapa sè akodhung biru asmana kaloppaè? Yu Titin. Bân rèdhâ romma rèng dinna' pas ta' tao ka rèng dinna'. Mon engko' wajar ta' tao. Sapa sè ta' tao? Sapa? Jhâ' kèng kaloppaè Yuniti. Heh, kakè. Yâ, rè. Habsyi bi' Yuniti èkala'a manto. Iyâ, lakar. Tapè koca'na kakè malolo. Terros? Lakaran bi' Yuniti kakè èkala'a manto. Mellang. Kèng bi' Yuniti kakè satèya so-moso ma' èpanyèrama bhâko. Èkala'a manto kèng èpanyèram bhâko kakè andâ'. È dinna' osom bhâko coba ka dâjâ sakonè', ta' nemmo apa bhâko kabbhi. Engko' rèya calon manto sè pèlak. Enjâ', Cang Yuniti ta' tamen bhâko èpamondhuk ka Lampok kakè. Padâ, engko' kan calon menantu yang baik. Dhâddhi mon bi' mattowa èsoro molong ka Lampok, nyèram bhâko pagghun ghellem. Andâ' kakè. Andâ', soalla kan mon mattowa rèya padâna rèng towa, ta' ènggi? Ènggi. Bânnè mon èsoro abhâjâng, soro ngakan, ro andâ'. Hah? Mon soro nyèram bhâko kakè andâ'? Endâ'. Polana nabbhu kol 2, kol 4 dâpa' ka roma. Kol Ta' rapa engko' abhâreng Abang Kamir dâggi' sè nyèram bhâko. Ah, iyâ, bânnè ghun nyèram bhâko. Nyèram cambâ. Oke. Tapè coba aduan pendukung mon ta' parcajâ. Dinah Ramon nabbhu kalowar, wè. Ta' rapa, mayu. Duh, jarak kalah kok, dinah. Kaulâ mon kalah nèng kampong dhibi' nèka kaulâ todus sedih, Jo. Jadi, kaulâ mon kalah nèng kampong dhibi' todus, dhâddhi kaulâ minta tolong nèng kampong kaulâ dhibi' nèka pemenangngaghi, ghi. Kaulâ mon è lowar ta' toman mennang bi' sè obânanè. Iyâ, mon dinna' pagghun mennang, jhâ' rèng la kampongnga bâ'en. Iyâ, kèng kok mon kalah kok ngallèya ka Raja Wali kan. Rèng Proto nèka kè'-lakè' ghântheng-ghântheng, nè'-binè' dhâdhin. Sè tepuk tangan ka kaulâ du'aaghi mator maso' sowarghâ sadhâjâ. Kasih tepuk tangannya dulu mana? Senneng. Senneng bânnya'. Pokok. Pokok bânnya'. Mon bâ'na bânnya' sè tepuk tangan, tapè ghi' nangghing man-ngoman. Eh, mon kakè. Ghi' nangghing mes-malemmes arayu. Bi' kaulâ èdu'aaghina. Ghi' nangghing dâ' iyâ. Cara. Dhâddhi orèng mon andi' cara. Mon engko' ta' osa ngoca', ghân maghuli tanang, pasana tepuk tangan kabbhi. Oh, la ta' kèra rèng dinna'. Eh, buktèyaghina. Buktèyaghi. Sala tepuk tangan iyâ adâ' bânnya' ghi' èbhânto organ mon kakè sè tepuk tangan, adâ' jân topo. Ta' iyâ, organna noro' tepuk tangan mon rèya ghuli. Eh, sawer. Allahumma sholli ala Muhammad. Eh, emosi nongko teh. Amir, monggo. Mulut. Ghellâ' bâdâ Bang Madi, dâ' Bang Madi. Bang Madi, monggo, Teh Madi, Teh Madi. Aromo sampai ajoget, aja. Asik. Mas Wawi, Bu Harim, ayo, ayo. Sangkutida. Orèng lebur malang arè, nyampang motor dâ' tèmorra. Orèng lebur nèng saarè, orèng nèser saomorra. Kok melarang sè joget, Bang? Iyâ, lempo ghâllu. Motor koros ya, rumah. Aman, motor kejut dulu. Kaju loros, kaju turin, pe-ampe'en odhung kaloro. Èkakoros, èkakerri, èkamèmpè tèdung apolong. Adhu alè kalambhi soklat, èssè kokoran lèngèna. Janjina ta' adâ' rosak, karè lebur padâ sennengnga. Ya, ta' apa sè nyawer iki. Adâ' rèng lowar sè nyawer. Boleh, Wak. Aduh, rèng pastor kita kembali, mon sè kata. Ayo, main, Wak. Sir-kèsèran obi manis, jeng-lajângan daun tangka. Pikir-pikiran sambi nangis, jeng-bajângan sangkulika. Ayo lembung malang arè, nyampat poter dâ' tèmorra. Orèng lebur nèng saarè, orèng nèser saomorra. Joget. Wah, nah, Bang Madi. Semoga rezekinya ditambah dan diganti. Amin, Allahumma. Siapa dia duduk di sana memakai jilbab putih warnanya? Kalau boleh abang bertanya, apa adik ada yang punya?